Географи, хими ӕмӕ информатикӕйы предметтӕй сбӕрӕг сты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны хатдзӕгтӕ. Фӕлварӕн радтой фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ цыппӕрӕм июны. Ӕдӕппӕтӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уыдис 4289 адӕймаджы размӕ. Уыдонӕй географи радтой 2273-йӕ, информатикӕ 934-ӕй, хими та 1082 адӕймаджы. Информатикӕйы хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кодтой дыууӕ сахат ӕмӕ 30 минуты ӕмгъуыдмӕ. Химийӕн радтой дыууӕ сахаты. Географийӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой 2273 рауагъдоны. Уыдонӕй 241 адӕймаджы фӕлварӕн радтой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Хӕслӕвӕрдыл нӕ фӕтых сты 301 адӕймаджы. Информатикӕйы та иттӕг хорз сӕхи равдыстой 180 адӕймаджы. Химийӕ ӕппӕты фылдӕр баллтӕ райстой 490 рауагъдоны. Скъоладзаутӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базонӕн ис сӕ ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ сӕрмагонд сайтыл.